Jeremiah Kjoakj. Soo goot junt to seenen. Ekj well junt Moot moaken. Lot aul daut äwaje rom junt loos. Un dan woa wie Gott aunbäden vondoag. Wan ekj noch bloos dän Kaumf see, sitst du aul dän Sieg. Wan waut ekj see es een Boajch, sitst du dän Boajch wajch. Un wan ekj go derch dän Schauten, diene Leew omjeft mie. Doa es nuscht to ferchten, secha sie ekj. Ekj opp de Kjneeen, ekj hab miene Henj. O Gott, ekj kom hia to die, aul miene Angst laj ekj ver die han. Ekj sinj derch de Nacht. O Gott, ekj kom hia to die. Un wan du fa mie best, wäa kaun jäajen mie stonen? En Jesus, doa es nuscht onmäajlich fa die. Wan aules rom mie toonjeschmolt, sitst du daut Goode. Wan ekj noch bloos daut Kjriez see, Gott, du sitst daut aunjebrocht. Un wan ekj kjamf, dan ekj opp de Kjneeen, ekj hab miene Henj. O Gott, ekj kom hia to die, aul miene Angst laj ekj ver die han. Ekj sinj derch de Nacht. O Gott, ekj kom hia to die. O Machtje, du steist opp fa ons. Du drajchst en dän Schauten, jewenst jieda Kaumf. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsen Gott. O Machtje, du steist opp fa ons. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsen Gott. Du drajchst en dän Schauten, jewenst jieda Kaumf. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsen Gott. Du steist opp fa ons. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsen Gott. Du drajchst en dän Schauten, jewenst jieda Kaumf. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsen Gott. Un wan ekj kjamf, kjamf ekj opp de Kjneeen, ekj hab miene Henj. O Gott, ekj kom hia to die, aul miene Angst laj ekj ver die han. Ekj sinj derch de Nacht. O Gott, ekj kom hia to die. O Gott, ekj kom hia to die. Dit es de Har sien Hus, un en dän Har sien Hus, doa es Fräd. Daut es dit niee Leet, waut wie vondoag wellen sinjen. Sinjt met ons toop. Sinjt to dän Gott, dee wie, sinjt to dän Gott, dee es. Wie sent een Gott, dee woat fa eewich sennen. Ekj jeef mie Städ no, hee muak mie derch daut Mäa. Mien Gott, hee haft dän Kaumf jewonnen. Bloos brennt ut, secha es Gott en dise Städ, wie woaren stell sennen, wie sinjen die Pries. Oh, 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 wie sinjen die Pries. Wie sinjen to dän Gott, dee haft, wie sinjen to dän Gott, dee rat, wie sinjen to dän Gott, dee emma moakt een Wajch. Wan hee kjeem doa aun daut Kjriez, un hee stunt opp ut daut Grauf, mien Gott, hee rult noch Steena wajch. Bloos brennt en Hoat sien Hus, bloos brennt en Hoat sien Hus vondoag. Un wie woaren stell sennen, wie sinjen die Pries. Bloos brennt en Hoat sien Hus, secha es Gott en dise Städ. Un wie woaren stell sennen, wie sinjen die Pries. Wie wieren Frachasch, nu sent wie kjennichlich. Wie wieren Jefangene, oba nu sent wie frie. Wie sent vejäft un jenomen, derch Jnod loos jekoft. Lot dän Harn sien Hus priesen. Wie wieren Frachasch, nu sent wie kjennichlich. Wie wieren Jefangene, oba nu sent wie frie. Wie sent vejäft un jenomen, derch Jnod loos jekoft. Lot dän Harn sien Hus priesen. Bloos brennt en Hoat sien Hus, bloos brennt en Hoat sien Hus vondoag. Wie woaren stell sennen, wie sinjen die Pries. Bloos brennt en Hoat sien Hus, secha es Gott en dise Städ. Wie woaren stell sennen, wie sinjen die Pries. Bloos brennt en Hoat sien Hus, bloos brennt en Hoat sien Hus vondoag. Wie woaren stell sennen, wie sinjen die Pries. Bloos brennt en Hoat sien Hus, secha es Gott en dise Städ. Wie woaren stell sennen, wie sinjen die Pries. Wie sinjen die Pries. Wie sinjen die Pries. Wie sinjen die Pries. Wäa sajcht daut hee Gott es un sikj vesorcht om mie? Frie, dee es werkjlich frie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, sien Kjint. Gott haft mie, daut sie los. verdaderamente libres. Gracias, Señor, por tu sangre preciosa, Señor. Gracias, Jesús. Gracias porque en ti, Señor, somos libres, somos perdonados, somos aceptados, somos hijos tuyos, Señor. Realeza, Padre. Nos sacaste, Señor, de lo más profundo de la oscuridad a la luz del Altísimo. Gracias, Señor. Te adoramos, te bendecimos, Señor, y queremos adorarte con nuestra vida, Señor. Te adoramos, Jesús. Erwählt aunjenomen, ekj sie wäa du sajchst ekj sie. Du best fa mie, best nich jäajen mie. Ekj sie wäa du sajchst ekj sie. Erwählt aunjenomen, ekj sie wäa du sajchst ekj sie. Du best fa mie, best nich jäajen mie. Ekj sie wäa du sajchst ekj sie. Ekj sie wäa du sajchst ekj sie. Jo, ekj sie wäa du sajchst ekj sie. Jesus, du best soo goot. Dankscheen, daut du ons hast Kjint jenant un daut wie kjennen diene Kjinja sennen. Wie weeten, daut du west nich bloos Aunbädunk, du west eene Jemeenschoft. Un daut Aunbädunk es een groota Poat von de Jemeenschoft met die. Wie komen no die un wie wellen ons die hanjäwen, wiels du best soo goot un soo groot. Wie wellen jehuarsom sennen to die. Wie wellen von die hieren. Voda, räd to ons. Räd to ons. Wie wellen jehuarsom sennen to die. Wie wellen emma bätre Jemeenschoft haben met die. Wie veloten ons opp die un diene groote, aulmajchtje Leew. O Herr, mien Gott, wan ekj beseenen wunda, woo du de Welt en diene Aulmacht hielst. Ekj see de Stierns, ekj hia daut lude Rumlen, de gaunze Schepfunk rät von diene Krauft. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Wan Jesus kjemt met aul Trompet un Schaulen, nemt mie no Hus, woo froo mien Hoat woat sennen. Ekj bie mie doa en Deemoot ver mien Rada, un roop dan ut: Mien Gott, soo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du, woo groot best du, woo groot best du. Ons Voda em Himmel, kom un wie häwen onse Henj opp no die, Voda, un wie jäwen ons han, onse Jedanken jäw wie han. De Dinja, waut wie aun denkjen, waut doa nich hia han jehieet. Un wan wie bloos kjikjen ons Läwen, wie jäwen ons han no die vondoag. Un wie sajen: Du best groot un du best goot. En dit Leet, waut wie sungen, Voda, wua wie säden daut, wie wieren Prachasch. Wie wieren Prachasch. Un wie kjennen ons doa nenloten, wan wie een Pracha opp de Gauss seenen, waut de Jries es, nich jebot, haft nich een Heim, haft noch nich, waut hee kaun tus heeten. Daut wia wie. Un du muakst ons frie. Un nu sent wie Kjennichskjinja. Un doa saj wie die Dank vondoag. Daut es nich aun ons hia un ons Sinjen. Ons haft daut scheen jegonen to die sinjen, Voda em Himmel. Oba daut es nich ons Sinjen hia, waut wie huach häwen. Wie häwen die huach. Un wie sajen: Du best daut wieet. Lot ons Voda em Himmel bloos ne Haunt jäwen. Dankscheen. Dankscheen, Voda, fa soo goot sennen. Amen. Amen. Jie kjennen junt dolsaten. Mie freit daut bloos, daut jie hia sent. Mie freit daut, daut jie disen Sindach haben Poat jemoakt von jun Dach un haben daut jeplont un haben tiedich oppjestonen, sent hia to de ieeschte Service. Daut jleich ekj bloos sea. Dankscheen fa hia sennen. Un wan jie een bät romkjikjen, jie seenen, doa sent some Setten ladich besied junt, dan moakt secha, näakjsten Sindach hab jie wäm metjebrocht, waut besied junt sett. Wan daut voll es, dan saj bloos: Komm met wieda, ekj woa wäm metbrinjen. No, oba wie mea Menschen enloden, wie haben Rum, oba mie freit daut fa junt, daut jie hia sent en ieeschten Service un bloos Poat moaken von jun Vemeddach en disen Wajch. So welcome hia. Un uk aul dee, waut online sent, mie freit daut, daut jie haben jun Internet opjemoakt un jie haben ons Jeläajenheit jejäft, en jun Heim nenn to komen, ooda aun jun Phone, ooda aun jun Computer, wua emma jie sent, un jie kjikjen ons. Dankscheen fa Lebenswasser, Poat von jun Sindach moaken, wua emma jie ons kjikjen doonen. Un wie haben Junges hia, waut aun Computer sent, so schrieft an Good Morning, ooda waut emma jie wellen doonen, un see woaren junt trigj auntwuaden. So sajcht ons, von wua jie kjikjen doonen, un wie wenschen junt Gott sien Fräd, sien Säajen vondoag zemorjes, wan wie en disen Service nenn gonen. Hab ons eene goode Tiet jehaut, sinjen hia aul, Gott lowen un am aunpriesen. Woa wie daut soo wieda gonen, mie jankat hia een poa wichtje Dinja to sajen, ooda een wichtjet Dinkj. Wie haben goode Nieichkjeiten to vetalen. Un wie haben een Buak, waut wie wellen loosloten, ooda waut wie wellen rutschekjen aun Radio. Daut es een Audiobuak. Un opp Enjelsch heet daut Marriage on the Rock. Un wie haben daut äwasat. Un daut nanen wie Ehe opp dän Steen. Un soo daut Buak, daut es gaunz äwasat. Un wie sent reed om dise Wäakj, woa wie daut rutschekjen. Mondach woat daut rutgonen, woa jie daut aun de Radio kjennen hieren. Un soo, jie sent aula Poat von daut. Jie haben jejäft, jie haben metjedreemt un jie haben daut enjestalt un daut Mea fa Jesus Project. Un soo, wie aula toop kjennen vondoag sajen, nu haben wie een Material mea, waut wie kjennen rutschekjen. Soo, dit es Ehe opp dän Steen, daut woat aun onsen Lebenswasser App sennen. Wan jie ons App haben, jie kjennen doa nengonen un jie kjennen daut doa, daut soo horchen. Un soo, daut es fa frie doa. Wan jie nich dän App haben, holt junt dän rauf. Daut es fa frie, Lebenswasser App. Soo, doa woat daut aun sennen, daut woat aun de Radio sennen. Un hia aun onse Jäajent woat daut aun 89.9 sennen aun Radio. Un soo, daut woat Mondach aunfangen, soo Mondach Klock 10 Vemeddach woat een Kapitel jespält woaren. Un dan lota Klock 5 woat daut selwje Kapitel noch eemol äwa. Soo, daut woat tweemol dän Dach äwa jespält woaren. Soo, wan jie daut zemorjes nich haben jekjräajen, ooda bloos een Poat von daut, jie wellen daut äwa een Poat lota horchen, kjenn jie daut doonen. Soo een Kapitel dän Dach, daut woat Klock 10 un Klock 5 zeowes sennen. Un dan woat daut von Mondach bat Friedach sennen. Sindach un Sindach nich. Un soo kjikj doa no, wan daut woat onjefäa äwa eenen Moonat sennen, woat daut woat aun de Radio sennen. Un soo, wan jie irjentwua foaren, aum Trakjta sent, ooda jie reisen, ooda waut emma daut es, horcht doa no un horcht no dit Ehe opp dän Steen Buak. Dit es jeschräwen von Jimmy Evans, daut es een Pastor en de States, wua wie oppkjikjen no am, no some von dee Dinja, waut hee deit en de Kjoakj. Soo, daut es jeschräwen von Jimmy Evans. Un daut es äwasat von ons Lebenswasser. Wie haben daut jedonen, jie haben daut enjestalt. Soo, dankscheen fa daut. Soo, dit es bloos een Buak fa jieda eenen. Dit es een Buak fa soone, waut sikj wellen befrieen un wundren, woo kaun ekj en de rajchte Ehe nengonen. Dit es fa soone, waut eene goode Ehe haben un dee daut scheen un dee sent mootich toop, daut Poa Lied, daut es fa junt, horcht daut bloos toom junt oppbuen, junt Moot moaken, toom aundre Menschen halpen. Dit es fa soone Ehes, waut een bät stuckat, ooda wua daut nich soo scheen jeit, ooda eene schwoare Tiet es en de Ehe, horcht dit un dit woat junt Moot jäwen. Dit es Ehe opp dän Steen. Un de Steen, daut es Jesus Christus. Un doa woa wie lieren, woo wie kjennen onse Ehe buen. Un soo, wua emma du best en diene Ehe, horcht dit, toom bloos wieda buen. Wie bliewen biem Buen. Soo lang aus wie hia woaren sennen, bliewen wie biem Buen aun onse Ehe. Soo, daut es bloos een goodet Dinkj fa junt, waut wie haben rutjeschekjt, ooda woaren rutschekjen. Soo, hia aun de Screen kjenn jie een bät seenen, wua daut aulawäajen woat sennen. Un soo daut kjenn jie seenen, Lebenswasser App. Un dan hia en onse Jäajent es daut de Radio 89.1 hia en Cuauhtémoc, Kilomeeta 14 hia en onse Jäajent. Un dan es daut en Cerro Blanco, La Batea, Zacatecas, Campeche, Villa Ahumada, La Honda, Zacatecas. Daut sent aules deselwje Kanal, ooda de Frequenz, wua jie daut kjennen horchen. Un dan es 88.1, daut Sabinal, en Ocampo 10, hia es uk en Cuauhtémoc en dise Jäajent. 88.9, daut es Campo 75 en de Santa Clara Darpa, wua wie maunchmol nanen de Nuaden Darpa hia rom. Daut es wua jie daut woaren kjennen horchen. Dan 89.7 es Buenos Aires, Casas Grandes, 90.1 es El Valle, 93.5 El Cameo un 94.5 Saladas. Un dan noch Nuevo Ideal, Durango, daut es 97.3, daut kjennen de Menschen daut doa horchen. Dan latste 102.5, daut es en Tamaulipas. Ooda jie kjennen uk online gonen, fa dee waut veleicht online Radio horchen, veleicht sent bie de Oabeit, biem Computer, ooda wua emma jie sent, un jie wellen daut online horchen, kjenn jie daut uk doonen, daut es seenen, ooda horchen, meen ekj. Un daut es yosigojesus.org. Un soo daut jie dit Buak horchen. Soo, woo du best daut wieetvoll moaken. Ekj wudd sajen, daut schekjt daut uk rut no june Frind. Mondach woa wie aun onse Kjoakj WhatsApp een Bilt haben, waut jie kjennen rutschekjen, ooda waut wie woaren rutschekjen. Un jie kjennen daut wieda schekjen un sajen, horcht dit, daut sajcht de Ehe opp dän Steen un de Information doabie. Un soo woa wie daut rutschekjen. Jie sent aul Poat jewast von dit. Jie haben aul een grootet Dinkj jedonen, daut jie daut enjestalt haben, financially, met Jelt un soo wieda. Un von hia wieda kjenn jie uk bloos een Poat von sennen met daut ieeschtens horchen un daut aunwanden en jun Läwen un daut rutschekjen. Schekjt daut rut no june Frind, wäm emma jie kjanen, un sajcht, horcht dit, toom june Ehe stoakj moaken. De Kjoakj, Jesus Christus siene Kjoakj, dee es soo stoakj aus waut de Ehe sent. Un wie weeten daut, daut en onse Kjoakj, besonda hia en Lebenswasser, wie sent eene Kjoakj von junge Famieljes, saj wie maunchmol. Wie haben een Deel Kjinja, wie weeten aula, wie haben een Deel Kjinja en de Kjinjakjoakj. Un de Diewel, dee vesieekjt ons. Hee vesieekjt irjent waut mank de Ehe to kjrieen, daut et nich soo scheen woat gonen, ooda ons uteneen to rieten. De Diewel kjemt toom stälen un toom doot to moaken, uteneen to rieten. Oba de Ehe well wie met schaufen. Un dit es een goodet Tool fa junt, een goodet herramienta, waut jie kjennen brucken, om june Ehe buen. Wie woaren nich loten uteneen rieten, wan daut es Gott sien Plon, Gott haft een Jefaulen doaraun, Gott säajent daut, un daut es wundavolle Dinja, waut doa kjennen passieren, wan de Ehe dicht toop es un sikj goot sent un derch een Läwen gonen. Daut es een sea scheenet Dinkj. Un soo, ekj well junt Moot moaken. Waut emma Area, waut fa Area em Läwen jie sent en june Ehe, es een bät stuckad, es et scheen jeit, es jie plonen to befrieen, horcht dit Buak, unjastett daut, schekjt daut rut un wie woaren Unjascheet moaken. Amen. Very good. Next woat Pastor John wieda gonen en de Rieej von siene Bootschoften. Good morning. Woo jeit et vondoag? Eenem jeit et scheen. Soo, daut freit mie. Oba daut es goot, waut hia sent, uk dee von junt, waut online sent. Dankscheen fa ons loten jun Heim aunkomen un june Tiet, wua wie hia sent. Un soo, wie sent en de Bootschoften, dee nanen wie himmlische Weisheit fa irdische Probleme. Daut es uk een Reason, wuarom wie Material äwasaten, ooda dit Buak rutschekjen von de Ehe. Un wan wie wellen weis woaren en Dinja, himmlische Weisheit fa aulahaunt Dinja opp dise Welt. Ekj weet nich, aus hia irjentwäa es, waut doa Probleme haft. Veleicht hab jie nich soo iernste Probleme, veleicht hab jie soo iernste, oba wie sent aula foaken en Läwen bennen, wua wie Weisheit brucken. Un wie sent veleicht en jewesse Probleme, waut wie bejäajnen em Läwen. Ea wie en daut Thema nengonen, well ekj een poa Dinja sajen von Spricha. Bloos om daut wie nich derchenaunda woaren met dit. Een Dinkj es, daut Spricha es em Oolen Bunt. Spricha wort to Israel jeschräwen. Un soo Spricha brukt Wieed un Ideas, eenjemol waut met Israel un äa Launt to doonen haft. Wie woaren vondoag een bät soon Staut seenen, ekj woa daut vesieekjen opptonanen, wan wie dän Varsch läsen. Oba doa mott wie aun denkjen, daut Spricha es really jeschräwen fa Israel em Oolen Bunt. Oba doa sent väl Prinzipien bennen, ooda väl goode Dinja fa ons bennen, waut wie em Läwen kjennen aunwenjen, wan dee sent breeda aus bloos fa Israel. Daut aundre Dinkj, waut wie motten kloa hoolen, un von dit hab ekj ea jerät, oba Spricha brukt eene Sort von Schriewen, waut wie opp Enjlisch nanen daut Maxims, daut, waut daut meent, es eene Saj, waut auljemein soo es. Weet jie, Spricha rät von Dinja soo, daut wan du dit woascht doonen, woat dit emma passieren. Un wie weeten oba daut nich emma daut. Lot mie een Biespel jäwen, waut ekj junt ea jejäft hab. Wan wie sajen, doa sent twee Foarma. Un soo, dee wonen beid en een Darp, de een Foarma, dee haft sea goode Arnten. Un dee vesteit daut. Dee moakt sien Launt rajcht reed, dee rajchte Sot, Fertilizer, Wota, like irjentwaut, dee vesteit daut bloos. To rajchte Tiet plaunten, aul soone Dinja. Un doa es een aundra Foarma, dee haft miserabel Arnten. Väl to lot un aulahaunt Dinja, like, daut es bloos jaumalik. Soo, dan kjemt dee, waut doa nich goode Arnten haft, dee kjemt no dän aundren Foarma un sajcht: "Lia mie mol een Foarma sennen. Saj mie mol, waut dit es." Un soo de Foarma sajcht: "Okay, ekj woa die lieren, gooda Foarma sennen. Wan du daut woascht soo doonen, aus ekj die woa lieren, dan woascht du goode Arnten kjrieen." Un soo dan lieet hee am daut Launt reed moaken, de rajchte Sot, de rajchte Tiet un Fertilizer un aules, waut hee dan brukt toom akren. Un nu haft dis Maun de baste Arnt stonen, waut hee jemols haft jehaut. Oba groots ver de Ieescht kjemt dan Hoagel äwa un hoagelt daut aula plaut. Un soo de Froag es, es daut nu nich mea soo, waut de aundre Foarma säd? Un weet jie, daut es noch emma soo. Wan du een jewesset Dinkj woascht doonen, dan woascht du eene goode Arnt kjrieen. Oba daut meent nich, daut doa nich doch bie eemol woat vehoagelt, un daut es bloos de Welt, wua wie bennen wonen. Un soo mott wie Spricha vestonen. Spricha brukt, opp Enjlisch nanen wie daut Maxim. Un soo daut es eene Sort von Räden, waut auljemein soo es. Un soo, doa mott wie nich soo denkjen, okay, wan ekj dit woa doonen, dan woat daut emma passieren. Like, wan ekj woa tru sennen en mien Läwen, dan woa ekj emma bloos Säajen haben, ekj woa rikj sennen, aule Dinja. De Jeläajenheit doafäa es wiet, wiet jrata. Un daut es, wua wie vondoag woaren een bät von räden. Oba bloos daut wie daut kloa hoolen, daut de Vespräakjungen en Spricha, daut sent Maxims. Daut es een Wajch von räden, waut daut auljemein soo es. Un weet jie, wan jan Foarma näakjstet Joa wada woat sea krakjt soo aus de Foarma am jelieet haft, un soo staut von nu wieda woat foarmen, dan woat hee goode Arnten kjrieen. Daut es noch emma soo. Even wan et dit Joa vehoagelt es. Un daut weet jie Foarmasch aula, daut et daut schauft. Un soo daut es woo wie Spricha wellen vestonen. Aus ekj oppwoss, dan, ekj woss en Durango opp, nich wua de Dietsche vondoag dän Dach doa wonen, oba dicht bie Torreón. Doa wia mol eene Kolonie, en Aunfank 70 trocken de latste doa wajch. Oba doa wia eene Kolonie un doa, some von junt kjanen daut aus Yermo. Oba doa sie ekj jebuaren un oppjewossen, aus ekj onjefäa 10 Joa oolt wia. Un doa en de Jäajent, doa wia een groota Gloowen, daut Pancho Villa, dee haud aulawäajen Golt un Jelt unjajegroft. Hab jie mol von soont jehieet? Un soo, een jewessa Dach em Joa, ekj jleew daut wia Juni de 24., es nich Juni 24. el día de San Juan? Un soo, dän Dach, dan brend daut doa, wua daut Jelt begroft wia. Oba kjeena wuag sikj doa to growen, wiels wan dee doa wudden growen, dan wudden de beese Jeista komen un soone Dinja. Un soo, wie weeten, woo et soo wia, nich? Oba de Menschen doarom, dee jleewden sea aun daut. Un weet jie, vondoag dän Dach, ekj deed dise Wäakj een bät studieren von, en de Welt von, woo see sieekjen no unjajegrowne Dinja, like, een Schauz waut begroft es. Un soogoa hia en Mexiko, doa sent some Städen. Ekj wudd junt kjennen some Städen oppnanen, waut see jleewen, wua begrowne Dinja sent. Oba dee hauden aul fa 100 Joa jegroft, noch niemols waut jefungen. Wie sent aul mol en Mazatlán jewast, ekj weet nich, jie weeten, wua daut es, oba daut es bie mie. Un doa hauden see een Restaurant, wua wie jlikj een Freestikj äten wieren. Daut es gaunz aum Mäa, kjenn aum Mäa oppkjikjen. Oba wan wie doa Freestikj äten, dan es et meist emma soo, daut doa wäa aum Mäa romjeit met soon Metal Detector. Hab jie soont mol jeseenen? Haft soon Dinkj un dan saul daut biepren, wan doa wua Iesa es ooda irjentwaut, un dan dee sieekjen no Rinj ooda soo, waut Menschen veloaren haben. Vondoag well wie lieren, daut Gott to ons sajcht, daut wie sellen growen no Weisheit, soo aus no een Schauz. Un weet jie, wan wie no Weisheit growen, wie lieren Gott kjanen un wie lieren, woo hee denkjt un woo Gott ons well haben, daut wie sellen läwen. Daut leit ons opp een Wajch nopp, waut groote Säajen haft. Un soo, daut es, wua wie een bät von räden. Säajen un Weisheit. Daut es, woo ekj dise Bootschoft nan. Wan de Bibel vesprakjt ons Säajen, wan wie weis läwen. Nu, soo aus ekj aul säd, daut meent nich, daut niemols waut Schlajchtet woat to die passieren. Oba daut meent, daut dien Läwen em Grooten un Gaunzen woat ieeschtens fa die een Säajen sennen un du woascht fa aundre een Säajen sennen, wan du woascht lieren weis läwen. Nu, Jakobus sajcht, wan daut bie irjentwäm aun Weisheit fält, dan saul hee Gott doano froagen. Wiels Gott jiedrem jieren jeft un kjeenem schelt, woat am de Weisheit jejäft woaren. Nu, dit es wada soon Varsch, dit meent nich, daut wie kjennen nu bäden un ons opp een weekja Stool dol saten un de Henj toop foten un aun Internet spälen ooda waut emma, un de Weisheit, dee woat bloos raufschedden vom Himmel. Weet jie, wan wie wellen en een Dinkj goot woaren, dan meent daut daut practicen. Wan dise Junges, waut hia Gitarr spälen, ooda waut doa sinjen, wan dee wellen goot sennen doaraun, dee motten doa väl Tiet nämen. Wie sent en eene Welt, waut doa well fuaz Dinja, instant, nich? Wie wellen rein fuaz dit Dinkj, opp een Knoop drekjen un bingo, un dan es et doa. En soone Welt läw wie vondoag, oba some Dinja brucken Tiet. Un Weisheit es eent von dee. Du best nich met Weisheit jebuaren. Du woascht nich mol weis met ella woaren. Veleicht jleefst du, du best nu aul 40 Joa, nu best du aul weis. Weis sent wie mau dan, wan wie jelieet haben, ooda wan ekj von Weisheit räd, dan räd ekj von jettliche Weisheit. Oba wie sent mau dan weis, wan wie lieren soo to läwen, aus Gott well haben. Nu weet jie, wan wie von dit räden un woo wie no Weisheit growen un soo wieda, dan räd ekj nich von growen no Erleesunk. Oba aus een Kjint Gottes. Erleesunk es een Jeschenkj von Gott derch dän Gloowen aun Jesus Christus. Wie wellen daut kloa hoolen. Oba weet jie, aus Kjinja Gottes, well wie lieren weis to läwen. Wie wellen lieren weis to haundlen. Wie wellen lieren Entscheidungen moaken, waut opp dän rajchten Wajch sent. Ekj hab en dise Tiet goot aun jedocht, daut een poa Joa trigj, dan räd Steve hia un ekj uk von de Thema jerät, oba daut Prinzip von een Wajch. Ooda daut Prinzip von een Stich. Un weet jie, een Wajch, daut Prinzip von een Wajch sajcht, daut de Rechtunk, waut du foascht, daut es, wua du hankjemst. Un soo, wan du een onweisen Wajch foascht, daut es, wua du hankjemst. Oba wan du een weisen Wajch foascht, dan kjemst du doa han. Un daut diat eenjemol veleicht lang, daut es een Prozess. Wie lieren en de Schreft, daut wie sellen bäden fa ons däachlichet Broot. Oba daut meent nich, bie de mieeschte von ons weens nich, daut wie dan bäden, okay, Gott, jeff mie vondoag Broot, un dan sat wie ons dol un onse Henj enne Schoot un dan doo wie nuscht. Daut meent dan uk, daut wie gonen schaufen. Wie sent jesunt toom Schaufen. Wie doonen Jeschaft driewen, waut emma daut es. Oba wie doonen daut met Gott toop. Un soo, wan ons Weisheit fält, woa wie aunfangen met Gott froagen. Woa wie aunfangen met am froagen, daut hee ons waut Weisheit jäwen. Un de Schreft sajcht, Gott woat ons jäwen. Un soo Säajen un Weisheit. Weisheit wausst Säajen. Daut es een aundra Wajch von daut selwje Dinkj sajen. Weisheit wausst Säajen. Un daut es, wua wie een bät von räden vondoag. Soo, daut ieeschte, du woascht Gott perseenlich kjanen. Dit es een Vespräakjen, waut de Bibel die jeft, daut wan du lieescht weis to läwen. Un weet jie, Weisheit meent, daut ekj lia Gott kjanen, ekj weet, waut rajcht un orrajcht es, un ekj doo daut rajchte Dinkj. Un soo, ekj studia Gott sien Wuat, ekj studia sien Charakta, ekj lia, wäa hee es, un wie aus Christen vondoag haben grootet, grootet Väarajcht äwa dee, to wäm Spricha jeschräwen wia, un daut es, daut wie haben dän Heiljen Jeist. Un de Heilje Jeist well ons lieren, un dee well ons leiden, un dee rät to ons, un wie kjennen dan entscheiden, aus wie daut horchen ooda nich. Oba du woascht Gott perseenlich kjanen lieren. Hee sajcht, soo steit: Mien Kjint, nemm miene Lia aun un hool miene Jeboten aus een Schauz en die. Nu, wie haben een bät no dis Varsch kjikjen, daut sajcht: Nemm miene Lia aun. Un weet jie, Lied, wie kjennen hia Sindach fa Sindach enne Kjoakj sennen un du kaust jieda Dach Bibel läsen un dan to Sied lajen un niemols waut met doonen. Un soo, wan wie ne Lia hieren, un wie hieren Gott to ons räden, wie hieren dän Heiljen Jeist to ons räden, dan sajcht hee: Nemm miene Lia aun. Daut es, woo du weis woascht. Du woascht nich weis von enne Kjoakj setten. Nu, daut es goot, daut wie hia sent. Dit es een Wajch von Gott lieren. Oba du kaust hia een Wajch nenkomen, von Gott lieren un krakjt soo rutgonen un dien Läwen haft nuscht jeendat. Ekj saj eenjemol, daut Christenläwen, daut mott von Mondach bat Mondach sennen, nich Sindach zemorjes. Sindach zemorjes sent wie sindisch aunjetrocken un setten hia schmock enne Kjoakj. Un Mondach kjenn wie gaunz onoprajchte Menschen sennen en ons Jeschaft. Wie haben de Lia nich aunjenomen. Soo, nemm miene Lia aun, hool miene Jeboten aus een Schauz en die. Nu, dit es aul soon Varsch, waut dit es jeschräwen fa daut Oole Testamentsche Volkj. Wie kjennen sajen, hool Jesus siene Jeboten, ooda folj Jesus, nu hool Jesus en die, soo aus een Schauz. Waut es dien gaunz wieetvollstet Dinkj, waut du hast? Waut es daut? Veleicht es daut Hab un Goot, veleicht es daut ne Persoon, veleicht es daut een Kjint ooda waut emma daut es, oba denkj die mol aun dien Schauz. En onse Sproak räd wie eenjemol von een Schauz, daut es een Boyfriend ooda een Girlfriend, nich? Du hast een Schauz. Jeweenlich es daut een, daut saul ekj nich sajen. Eenjemol es daut een Schauz, waut no de Kjast, un dan es daut een Trubbel, nich? Oba weet jie, wie sellen siene Jeboten, Jesus Christus, siene Schreft, daut Evangelium von Jnod, hool daut en die aus een Schauz. Lia die Gott nofoljen. Lot dän Heiljen Jeist die leiden. Hee sajcht wieda, daut horch goot no waut weis es un bemieej die daut to vestonen. Soo horch goot. Schlop nich en. Ekj jrebbel doa eenjemol äwa, like, waut kjenn wie aus Rädna doonen, om junt waka hoolen? Slingshot met Steenakjes ooda irjentwaut? En de Bibelschool, doa fluagen de Laschasch von de Waunttofel noch mol mank de Studenten. Nich en miene Klauss, oba aundre deeden soo. Sie waka. Horch goot. Daut es waut du west von diene Kjinja. Wan dee Kjinja han, waut noch tus wonen, bie die unjam Desch sent, soo to sajen. Horch goot, saj, no waut weis es. Horch goot no waut weis es. Lia die waut weis es. Bemieej die. Strenj die aun. Studia daut. Läs daut. Befroag die daut von jeistelje Menschen, waut veleicht aul lang dän Wajch jegonen han un han weise Entscheidungen jemoakt. Oba horch, bemieej die, daut to vestonen. Weet jie, daut brukt eene Aunstrenjunk. Kjinja, wan dee aunfangen no School to gonen un dee horchen un dee bemieejen sikj un bie eemol no 7, 8 Joa, dan ha dee väl Dinja jelieet. Oba daut jeft eenjemol Christen, waut aul 30 Joa dän Herrn kjanen un noch niemols jewossen han. Un daut es wäajen dit, daut wie horchen nich, ooda wie bemieejen nich, like, wie denkjen, soo daut es veleicht eene relijeese practice, ekj go Sindach no de Kjoakj un eent haft met mie nuscht to doonen. Un weet jie, wan wie ons sindischet Christentum von Mondach deelen doonen, dan sent wie nich weis. Hee sajcht wieda, wan du no Ensecht frajchst un om Vestentnis bätst, wan du doano sieekjst aus no Selwa un doano romforschst aus no eenen vestoakjenen Schauz. Un ekj woa daut Varsch noch eemol nopp, well ekj some wada een bät ruttieekjnen. Wan daut sajcht, es dit, wan du no Ensecht frajchst, wan du om Vestentnis bätst, wan du doano sieekjst, wan du doano romforschst, un soo wan du, daut haft met die to doonen. De Baul, dee es en diene Court, saj wie, de Baul es aun diene Sied. Un nu saust du spälen. Weetst du, Gott haft die jerat, oba hee haft die en dise Welt nenjesat, hee haft die een Vestaunt jejäft, hee haft die een Wajch jejäft von denkjen un Entscheidungen moaken. Un du kaust sea törichte Entscheidungen moaken. Du kaust läwen soo aus een Schosel. Oba Gott frajcht un Gott well haben, wie sellen lieren, weis to läwen. Nu, daut es nich, wan du dise Dinja aula woascht doonen, woascht du jerat sennen. Du best aul jerat. Du best een Kjint Gottes derch dän Gloowen aun Jesus Christus. Oba nu lieescht du to läwen. Un ekj haud daut aul foaken vejlikjt met eene Ehe. Dän Dach, waut jie junt befrieden, dan woa jie een Poa Lied. Oba daut diat eene Läwenstiet to lieren, aus een Lied to läwen. Because de Ehepartner, dee es soo langsom met lieren, nich? Daut jeit beid Wäaj. Oba weetst du, daut es eene Aunstrenjunk. Wan du doa woascht, dan, hee sajcht, wäa kluak es, sieekjt Weisheit, oba een Schosel es tofräd met Domheit. Väle, väle Menschen sent en Trubbel en äa Läwen wäajen schoselje Dinja. Orrajchte Entscheidungen, orrajchte Wajch enjeschloagen. Nu sent wie wua hanjekomen, wua wie niemols han wullen. Un dan trigjfoaren, daut diat väl to lang. Even well, näakjsten Sindach woa ekj een bät aul räden wäajen Jelt un soone Dinja, oba well wie sajen, hast een Deel Schult jemoakt, daut es een langsoma Wajch jewast. 10 Dolla dän Dach mea brucken aus du vedeenst, un äwa Joaren es daut, dan best deep en Schult. Un nu trigjgonen, daut diat krakjt soo lang fa. Un daut well wie nich, oba wäa doa kluak es, dee sieekjt Weisheit. Dee sieekjt Weisheit. Lia die Gott sien Wellen kjanen, lia Gott kjanen, am perseenlich kjanen. Un soo, dan woascht du, na, ieescht läsen wie, wan du woascht doano sieekjen, wan du woascht growen, wan du woascht doano horchen, dan woascht du lieren, däm Herrn to ferchten. Dit wia daut Thema fa Sindach. Gottesfurcht es de Aunfank von Weisheit. Gottesfurcht meent, daut ekj näm Gott en Betracht en aul miene Entscheidungen. Ekj näm Gott en Betracht, wan ekj een Ehepartner sieekj. Ekj näm Gott en Betracht, wan ekj een Business well aunfangen. Oba ekj läw met am toop. Ekj räd met am toop. Ekj sieekj no Weisheit. Ekj studia sien Wuat. Weetst du, Weisheit meent nich, daut ekj doo soo lang aus ekj kaun auleen, wan ekj gaunz faust sie, dan go ekj no Gott. Weisheit meent, ekj doo von väaren aun met am toop plonen. Un soo, dan woascht du lieren däm Herrn ferchten. Un Gott ferchten meent bloos eefach, daut ekj hab Respekt fa am, ekj näm am en Betracht, waut hee sajcht, waut rajcht es, daut es rajcht. Daut haundelt sikj nich om miene Jefeelen ooda miene Ideas, oba Gott es rajcht. Un dan sajcht, dan woascht Gottes Kjantnis finjen. Wan du woascht, wan du sieekjst, wan du grofst, wan du lieescht, dan woascht du. Un soo eenjemol es dit nich soo bie ons, because daut aundre wia nich soo. Wie haben noch nich jegroft, soo aus no Selwa ooda Golt. En de 1840a Joaren, Meddel 1840a ooda soo, dan wia eene Norecht en de States, daut doa wia Golt aun de wastne Kaunt. Un dan trocken dusende Menschen von de oostelje Kaunt States, trocken nom Wasten. Väl Jefoa hinjawäajes, ekj meen, doa wieren Baunden, waut an äwafaulen, veleicht Indian, waut daut Launt äjnen, dee wullen daut nich loosloten, veschiedne Dinja. Un Menschen, dee met Pick un Schaufel trocken no California, en de Boajen, un fungen aun, opp Steena rom to pikjen. Some von an fungen Golt un worden rikj, oba de gaunz mieeschte nich. Oba see schauften Dach un Nacht. Oba Gott vesprakjt ons, daut wan wie woaren growen soo aus no Selwa un Golt, dan woa wie finjen. Hee rät wieda, de Har jeft Weisheit, waut de Har rät, brinjt Erkjantnis un Vestentnis. Un weet jie, de Har jeft Weisheit. Froag am doano. Un waut de Har rät. Un daut es waut wie lieren, Maun. Daut es wua wie no growen. Daut es wua wie enne Kjoakj sent. Daut es wua ekj de Wäakj äwa studia, om junt eene Bootschoft brinjen, waut junt kaun halpen. Oba weet jie, waut de Har rät? Doa mott wie no horchen. Doa mott wie lieren, woo deit Gott denkjen. Wan ekj soo well sennen aus Gott, woo sie ekj dan, ooda woo mott ekj doaraun denkjen? Woo kaun ekj growen no daut, waut Gott rät? Un weet jie, hee haft ons sien Wuat jejäft. Un ekj saj emma wada, wie aus Mennoniten, väle von junt, jie kjennen de Bibel läsen en vea Sproaken. envestonen. Jie kjennen noch horchen en de Varsch. Jie kjennen de Bibel kjeepen bie de Trucklod. Jie haben en jun Phone bie de Trucklod meist krakjt. Daut es bloos eene Uasoak, wuarom wie nich de Bibel kjanen. Un daut es, wiels wie haben noch niemols jegroft. Un even bloos een bät Tiet nämen, zemorjes, toom ieescht mol met Gott Jemeenschoft haben un sien Wuat läsen, met am vetalen. Un am froagen, daut hee mie woat Weisheit jäwen derch dän Dach. Wan du woascht äwa Dach Dinja bejäajnen, wua du motst, soo es dit hastich eene Entscheidunk moaken. Un soo daut es wichtich, daut wie lieren, daut Gott jeft Weisheit, oba waut hee rät, brinjt Erkjantnis. Un waut Weisheit meent, ekj erkjan, waut rajcht un oajch es, un ekj doo daut rajchte Dinkj. Un soo Gott well haben, siene Kjinja sellen weis läwen en dise Welt. Wan du best een Zeichnis en dise Welt. Wua emma du jeist, wua emma du schachasch. Un wie haben eemol jesajcht, daut je hecha wie em Aumt sent en de Kjoakj, je bäta motst du bie een grocery store oppstalen. Un daut es soo, wan Menschen kjanen, mie kjanen aule Menschen, soo ekj mott emma een feina Jung sennen. Jie brucken veleicht nich emma, oba ekj mott emma. Un soo Menschen kjanen mie. Un dee teischen sikj, ooda bie eemol schifft daut wajch von Gott, wan waut dee Mensch, ooda waut ekj doo. Nu, daut es nich, ekj sie nich de Rada, oba weet jie, du best een Zeichnis en dise Welt. Un wan wie kjennen weis läwen, wie kjennen een Enfluss sennen en Menschen äare Läwes. Soo, hee sajcht wieda, hee jeft de Opprechte woare Weisheit, hee es een Schilt fa dee, dee oprecht waundlen, hee woakt äwa dee, dee daut rajcht doonen, un helt dee secha, dee tru to am sent. Nu, ieescht wees ekj junt een Varsch, wan du. Wan du, un dan vea Dinja, wan du sieekjst, wan du grofst, veschiedne Dinja. Nu sajcht et hee. Un soo, hee sajcht, hee jeft de Opprechte woare Weisheit. Hee es een Schilt fa dee, dee oprechtich waundlen. Hee woakt äwa dee, dee daut rajcht doonen. Hee helt dee secha, dee tru to am sent. Dit es Gott sien Vespräakjen. Wan wie weis läwen. Nu, soo aus ekj junt säd, soon Varsch es dit, dit es een Maxim. Dee mott wie nich soo vestonen, daut wan ekj woa weis läwen, ekj woa niemols een Accident haben, ekj woa never krank woaren, miene Kjinja woaren niemols stoawen. Daut es nich waut daut meent. Oba daut meent, daut wan ekj en Gott siene Weisheit läw, dan es dit Gott sien Vespräakjen äwa mien Läwen. Noch een Dinkj, waut sea wichtich es, wan wie de Vespräakjungen en de Bibel läsen, es, daut dee gonen emma bie dit Läwen vebie en de Eewichkjeit nenn. Gott vesprakjt die nich bloos Dinja fa dit Läwen. Nu, wie wudden maunchmol jleichen, daut doa auntonämen, oba hee kjikjt wieda. Un soo, hee jeft de Opprechte. Dit es diene Oppgow. Dit es miene Oppgow, opprechtich sennen. Hee jeft de Opprechte woare Weisheit. Daut es waut wie wellen. Woare Weisheit. Wie wellen nich de Weisheit von de Welt. I mean, läs mol en Paulus sien Schriewen, 1. Korinta, waut hee rät von de Weisheit von de Welt. Oba weet jie, de Opprechte, dee woat Gott woare Weisheit jäwen. Hee es een Schilt fa dee, dee oprecht waundlen. Weet jie, waut daut Schilt kaun doonen en dien Läwen? Weisheit kaun die beschitzen, wie woaren doa lota noch no trigjkomen, oba Weisheit kaun die beschitzen fa väl Trubbel en dien Läwen. Aulahaunt Dinja, waut dän Doot en dien Läwen aunbrinjen. Un soo, hee es een Schilt. Hee woakt. Gott woakt. Un soo, eene Lia, waut wie nich sea goot jelieet haben aus Mennoniten, besonda es, daut Gott woakt äwa siene Kjinja. Besonda wan wie denkjen aun onse Erleesunk velieren. Gott woakt äwa die. Un Gott woat die nich loten, bloos mol wada veschwinjen, ons een of fast veloren gonen. I mean, daut es een Thema fa een aundren Dach. Oba Gott helt siene Kjinja, daut es de Idee. Soo, hee woakt äwa die. Hee helt die secha. Un soo Gott vesprakjt ons, daut en een weiset Läwen es hee met vewekjelt. Hee es dee, waut ons Weisheit jeft, hee es ons Schilt, hee woakt, hee helt ons. Un weet jie, dien Läwen woat veschoont bliewen von väl beese Dinja, wan du woascht lieren weis läwen. Un ekj wudd jleichen to junt aus junge Menschen sajen, jie sent nu junk, jie fangen aun Entscheidungen to moaken. Un wan jie nu aul bie junk aunfangen, aum rajchten Wajch to gonen, weet jie, daut jeft väl, väl Dinja, waut ons jlikj fuaz no de Hal brinjen. Oba daut es de ieeschte Schrett en de rajchte Rechtunk. Un bie eemol 10, 20, 30 Joa wieda, befinjen wie ons en een Läwen met eene twendje Ehe, eene twendje Famielje, aules es vebroaken. Ooda wie sent kaputt jegonen, een aundren Wajch. Un daut funk dan mol aun, 30 Joa trigj. Un daut es wuarom Gott sajcht, lia die opp dän rajchten Wajch gonen. Soo, Weisheit woascht seenen. Du woascht Gott perseenlich kjanen. Tweedens, Weisheit woat die omwaundlen ooda vewaundlen. Hee sajcht es dit, dan woa jie daut jerajcht sennen, nom Rajcht seenen, fromm sennen un aule goode Wäaj vestonen. Dit es waut passieet, wan du no Weisheit sieekjst. Du woascht lieren jerajcht sennen. Du woascht lieren waut rajcht un oajch es. Un daut woat bloos eefach een Poat woaren von die. Weetst du, wan du aul lang met däm Harn jewaundelt best, dan es daut soo aus een, wie opp Enjlisch nanen wie daut een Instinkt. Daut es bloos een Dinkj en die, de Heilje Jeist, un du jeist bie eemol eene orrajchte Däa derch, ooda du woascht, dan es doa fuaz de Wissenschaft, dit es orrajcht. Un soo daut es wua wie han wellen. Hee sajcht, wie woaren om rajcht seenen. Wie woaren besorcht sennen äwa waut rajcht es. Wie woaren kjikjen waut rajcht es. Hee sajcht wieda, wan die de Weisheit en daut Hoat kjemt, soo wan daut en die nensinkjt, daut es nich bloos hia tweschen de Uaren. Du weetst waut rajcht un orrajcht es, oba du deist soo aus du west, dan es et tweschen de Uaren. Oba Weisheit, daut kjemt en ons Hoat un daut woat Poat von mien Läwen. Soo wan en dien Hoat kjemt un diene Seel eene Freid aun Erkjantnis lieren haft. Un daut es wua daut eenjemol aun fält. Wie han nich emma jlikj väl Lost, om Gott kjanen lieren, ooda sien Wuat kjanen lieren, ooda sien Wuat läsen, ooda eent soone Dinja. Wan de Väasecht die bewoaren un de Vestaunt woat die doabie hoolen. Un soo daut woat een Vespräakjen, daut wan wie en Gott siene Wäaj waundlen, hee woat Weisheit jäwen, wie woaren lieren, daut woat en ons Hoat aunkomen, wie woaren Freid haben, wie woaren beschitzt bliewen, hee woat ons bewoaren. Un ons Vestaunt woat ons doabie hoolen. Weetst du, Gott haft die een Vestaunt jejäft, toom rajchte Entscheidungen moaken. Du hast de Krauft toom plonen, du hast de Krauft toom Entscheidungen moaken. Oba wan wie lieren Weisheit, wan wie Weisheit lieren, dan woat daut Entscheidungen moaken no de rajchte Hinsicht han, daut woat een automatischet Dinkj, wan du hast die jelieet waut weis es. Un de Heilje Jeist leit die un hee lieet die waut weis es. Soo Weisheit wausst. Un dreddens, Weisheit woat die beschitzen fa jefäadelje Menschen. Weetst du, daut jeft väl jefäadelje Menschen. Un Spricha rät väl doavon, daut du saust nich de orrajchte Frind nogonen. Hee sajcht es dit, daut woat die halpen von beeset Läwen wajchbliewen, soo wan wie weis sent, wie lieren waut rajcht un orrajcht es, wie doonen daut rajchte Dinkj, du woascht automatisch aum rajchten Wajch sennen. Un daut woat die beschitzen fa aulahaunt beese Dinja. Soo daut woat die beschitzen fa daut Läwen, beese Läwen wajchbliewen. Un uk von dän Maun, dee vekjieede Dinja rät. Un dit es fa een Wajch von utfinjen, aus een Maun gettlich es ooda nich. Horch no dän siene Räd. Ekj meen, vetalt hee bloos met Fläakjwieed, vetalt hee bloos schwiensche Spossen, aul soone Dinja, dan weetst du dän Charakta von een Mensch. Un soo woo rät hee? Von dee, dee dän oprajchten Wajch veloten un de diestre Irrwäaj nogonen. Un weetst du, daut haft hia waut to doonen met daut Prinzip von een Wajch. Un soo du wälst die met diene Frind toop een orrajchten Wajch. Un du best nich emma fuaz en groote Trubbel, ooda fuaz veloaren, ooda fuaz en de Hal, ooda soone Dinja. Oba weetst du, daut es de ieeschte Stap no de orrajchte Rechtunk. Daut es daut Prinzip von een Wajch. Daut wie lieren, woon Wajch schlonen wie aun. Wan du reisen deist un du best opp dän orrajchten Wajch noppjefoaren, daut es nich fuaz aula faust. Bloos wan du doa bowen best, opp eemol best en LA aunjekomen, enne Staut New York. Un dan meent et trigjfoaren, daut diat schrakjlich lang. Un weetst du, Gott sien Wajch, hee well ons halpen en disen Wajch. Hee sajcht wieda, dee freien sikj to erfrachet Läwen, ooda erfrachet Läwen kaun sennen, dee gonen beese un vekjieede Sachen no un sent krom un hinjalastich. Von dise Sort Menschen well Gott die beschitzen. Daut du nich uk soo dit woascht, daut du die freist to daut Beese, daut du beese Wäaj jeist, daut du die en aulahaunt beese Sachen nenjefst, hinjalastich best, un soo, Gott well die beschitzen von daut. Doaromm well hee han, du saust weis sennen. Lieren waut rajcht un orrajcht es, toom daut wie kjennen opp dän rajchten Wajch gonen. Dan sajcht hee wieda, Weisheit bewoat von de Ehebräakjarin un de framde Fru äa glautmuljet Schmeichlen. Nu weetst du, en onse Welt vondoag es weinich soo schrakjlich Vesuchunk aus daut seksuelle onmoralische Läwen. Daut es rom jieda Akj un aun jieda Screen, kjenn wie eemol sajen. Oba dit es een Dinkj, wua wie motten väl Weisheit haben opp dise Städ. Soo, doa sent dree Dinja, waut hee sajcht von dise Fru. Nu, hia rät hee von eene Fru, oba daut kaun krakjt soo goot een Maun sennen. Ieescht rät hee von een beesen Maun, waut opp kromme Wäaj jeit un soo wieda. Oba dit, nu rät hee von eene Fru. Hee sajcht, Weisheit bewoat von de Ehebräakjerin, daut es daut ieeschte Dinkj. Wan du die aufjefst met dise Fru, dan woat diene Ehe tweibräakjen. Soo eene Uasoak, wuarom wie väl vebroakne Ehen haben, onfrowe Ehen, Ehen, wua aulet Vetruen tweijekjielt es, wäajen de Ehebräakjerin. Un soo, dise vebrakjt diene Ehe. Gott well die beschitzen en diene Ehe. Oba ekj kaun sea leicht en eene Minut daut Vetruen en miene Ehe gaunz twei moaken un daut diat eene Läwenstiet doa wada oppbuen. Un soo, dit es eene Ehebräakjerin. Daut es daut ieeschte Dinkj. Daut tweede Dinkj, daut es eene framde Fru. Dise Fru es framd en diene Ehe. Dee es framd en diene Famielje. Dee es framd fa dien Läwen. Nu, daut meent nich bloos, daut daut somebody, waut wie nich kjanen. Oba dee es framd to dien Bunt met Gott. Daut es eene Ehebräakjerin. Un hee sajcht, hee haft glautmuljet Schmeichlen. Un soo daut es woo Frues woaren väajestalt en de Welt vondoag. Eent von de sea onjettliche Dinja en de Welt vondoag es, daut de Frues Kjarpa woat jemoakt, ooda hanjestalt un met Bilda trajchtjemoakt, soo daut daut opp schmockste sitt, toom veleiden. Glautmuljet Schmeichlen, daut es wua et von kjemt. Un soo dise Fru, daut es eene Ehebräakjerin, dee es framd to diene Ehe, un daut es eene Veleiderin, dee es schmeichlich. Un soo daut es wuarom Weisheit wichtich es. Daut du von väaren aun weetst, daut ekj go dän Wajch nich. Hee sajcht wieda, un dee äaren jugentlichen Kamerod velat, soo see haft äare ieeschte Ehe aul twei jebroaken. Un äaren Bunt met Gott vejäten haft. Eenjemol haben Menschen, dee sent met somebody toop ooda befriet ooda waut emma, waut aul eemol divorced es, un dan velat dee wada un dan sent wie surprised. Really? Soo, dit es eene Läw, ooda een Wajch von waut Gott die well beschitzen. Soo, see haft äare Ehe jebroaken, see haft fa Gott vesproakenen Bunt. Un daut es waut eene Ehe es. Ver Gott vesproaken, daut jie woaren derch Goode un Schlajchte, derch Jesunde un Kranke, waut emma wie aule vespräakjen opp de Kjast. Oba weet jie, daut es een Bunt met Gott. Hee sajcht wieda, wäa no äa Hus jeit, finjt dän Doot. Äare Jenj fieren toom Doot. Nu weet jie, wie denkjen veleicht mol soo, Mensch, daut es een Mensch, dee haft Läwenstiet romjehuat un dee läft noch emma un daut es goot. Oba weet jie waut? Siene Ehe es doot. Sien Verhältnis met siene Famielje es doot. Sien Jeschaft es sea leicht en groote Trubbel financially, wäajen daut. Un daut kaun no kjarpaliche Doot fieren. Un soo, wan Gott sajcht, daut dise Ehebräakjerin, ooda dis Wajch, dee leit nom Doot, dan meent hee mea aus bloos dien kjarpalicha Doot. Un daut es schod to sajen, woo väl Ehen daut jeft, waut doot sent, daut Verhältnis met de Famielje es twei. Em Jeschaft jeit daut aula schwoa, wan daut Jelt aula irjentwua vekwast worden met Hurarie un aundre Menschen jegonen, waut emma daut es. Spricha sajcht en een aundra Varsch, daut dien Hab un Goot jeit en een framdet Hus nenn. Un daut es soo, woo daut schauft. Dan sajcht hee, dee, dee doa han gonen, komen niemols trigj un komen uk nich trigj opp dän Läwenswajch nopp. Nu, dit meent nich, daut daut nich Radunk ooda Vejäwunk, wan du dien Läwen soo dit oppjemest hast. Waut et meent es, daut de Foljen von Sind, dee kjennen soo groot sennen, daut du nich mea een Wajch trigj finjst. Un weet jie, daut es een truajet Dinkj, wan een Mensch em Läwen soo vedorwen es, daut hee haft sien Läwen soo vedorwen, daut hee kjeen gooda Wajch trigj mea es. Ekj saj eenjemol, daut wie Menschen, wie kjennen ons Läwen soo oppmessen, daut doa nich mea een rajchta Wajch es, om daut to fixen. Un soo een Biespel, wua wie mol sajen, hia es een Maun, dee haft dree Famieljes aul. Nu, woone jeit daut trigj, wan dee jemols nom Harn trigj kjemt, like, woone velat hee nu? Un weet jie, jieda, de Kjinja von jieda Fru haft jlikj väl Rajcht to dän Voda. Un soo, dee wudd sikj jlikjen to bekjieren, oba hee weet nich woo. Woo saul ekj daut nu trajchtstalen? Like, woo kaun ekj jemols goot moaken, waut ekj hab jedonen? Un daut jeft aulahaunt Biespels, aus dit, oba waut Gott ons vondoag sajen well, es, daut een onweisa Wajch leit die en soone Trubbels nenn, daut du nich mea een Wajch trigj finjst. Nu, doa es een Wajch trigj un Menschen komen trigj von dit. Oba noch een Dinkj mott wie emma em Denkj hoolen, daut Gott vejeft Sind, oba de Foljen doavon nemt hee nich wajch. Un soo eenjemol schlapen Menschen väl hinjaraun. Gott siene Kjinja, Christen, kjennen nich werkjlich wiedakomen läwen wäajen de groote Zuch, waut hinjaraun kjemt. Wäajen aul de Vebinjschoft, waut ekj ha jemoakt met orrajchte Menschen, met orrajchte Mana, waut mie ha vekjieede Wäaj jeleit, met orrajchte Frues, waut mie ha veleit, un nu ha ekj aulahaunt Dinja en mien Läwen, waut ekj niemols wada kaun auflaschen. Un soo Gott well han, daut wie sellen weis läwen. Un weet jie, Gott vesprakjt, daut wan wie woaren lieren weis läwen, dan woat hee ons beschitzen von aulahaunt Trubbels. Oba Gott woat ons loten en ons frieen Wellen, en onse Krauft toom entscheiden. Lat hee die orrajchte Wäaj gonen. Hee sajcht wieda, soo kaust du met goode Menschen opp een Wajch gonen un een Läwen fieren, daut jerajcht es. Hee woat hia nu en dise latste poa Varschen, vejlikjt hee noch eemol dän weisen Wajch met dän schosseljen Wajch. Un hee sajcht, wan ekj een weisen Wajch go, dan kaun ekj met goode Menschen gonen, goode Frind, goode Mana, goode Frues, un opp een Wajch gonen un een Läwen fieren, daut jerajcht es. Bloos eefach een makeljet, feinet Läwen. Oh, weetst, de Arnt es veheelt, oba miene Famielje es toop un leeft sikj. Oh, daut Jeschaft, daut haft een bät Trubbel un soo wieda, ekj kjrie nich aules, waut ekj well, oba miene Fru un ekj, wie sent en eene true Ehe. Un weet jie, wie kjennen väle Biespels nämen, oba Gott well die beschitzen von een Läwen, waut schrakjlich schwoa woat sennen von trigjkomen. Du best soo wiet vefoaren, daut et schwoa es trigjkomen. Dan weet jie, Gott vejeft un wie kjennen Buße doonen, wie kjennen omwenjen un wie kjennen trigjfoaren. Woat eene Läwenstiet dieren, trigjfoaren. Nu, daut meent nich, daut wie nich seelich woaren. Oba Gott woat die jleichen to beschitzen von aul dee Dinja. Doarenn deit hee ons Weisheit aunbeeden. Hee sajcht soo dit: De Oprajchte woaren en daut Launt wonen un de Fromme woaren doabennen bliewen. Nu, dit wia jeschräwen to Israel, daut haud met äa Launt to doonen. Gott säd emma wada to an: Wan jie mie woaren horchen, woa jie en jun Launt wonen, frie un froo, un jie woaren woolhabend sennen. Wan jie woaren onjehuarsom sennen, dan woaren june Fiend komen. Un daut es waut et passieet. Oba wan wie dit mol aun ons aunwenjen, wan de Oprajchte woaren en daut Launt wonen, waut es dien Launt? Dien Launt es diene Ehe. Dien Launt es diene Famielje. Dien Launt, daut es dien Jeschaft un diene Form, waut du ranst. Un denkj die mol aun, jie han weis jehaundelt. Un daut es bloos Leew un Eenichkjeit en de Famielje un jie schaufen toop un waut emma es daut. Waut fa een wundavollet Bilt. Un soo, daut es dien Launt. Oba Gott sajcht vondoag uk to ons, daut wie kjennen opp soon Wajch gonen, daut wie ons Launt velieren. Wie velieren onse Ehe, onse Famielje, ons Jelt un ons Läwen. Un soo, du woascht dien Launt, du woascht en een Launt wonen un de Fromme woaren doabennen bliewen. Un soo, wan wie lieren Weisheit han, wie lieren weis läwen, wie woaren opp dän rajchten Wajch gonen, wie woaren doa bliewen. Oba daut meent nich, daut Läwen woat one Trubbel sennen, oba wie woaren bloos eefach doa sennen, wan de Dinja sent en Ordnunk. Un dan sajcht see, oba de Gottloose woaren äa Launt velieren. Daut es, wua wie von jerät han. Du kaust dien Launt velieren. Du kaust aules velieren, waut du hast. Derch een schosselja Wajch. Soo, dee woaren äa Launt velieren un de Hinjalestje woaren von doa utjerot woaren. Un weet jie, daut jeft maunchmol Menschen lota em Läwen, veleicht mien Ella, ekj sie about 30, un soo. Nu, ekj sie aul 58, mott mie aul jie nanen, soo. Nu, sorry. Daut saul je nich. Oba weet jie, dan best du lota en dien Läwen. Un du kaust trigjkjikjen un sajen: "Oh, Trubbels jehaut en mien Läwen, doa sent some Dinja nich gaunz rajcht jegonen. Oba daut es Leew en miene Ehe, daut es een Verhältnis en miene Famielje. Un ekj sie bloos beschitzt jebläwen von väl, väl beese Dinja en dise Welt." Un daut jeft eenjemol Menschen, waut lota em Ella trigjkjikjen un sajen: "Woo wia ekj soo schoslich? Like, woo kaun ekj daut ever goot moaken?" Un de Auntwuat es: Du kaust nich. Du kaust Vejäwunk kjrieen, oba du kaust niemols wada goot moaken. Du hast too väl Mäl unja de Breed derchjeschält. De Ehe es twei, de Famielje, dee haft die veloten. Du hast kjeen Vetruen mea, waut emma daut aules es. Un soo, Gott well die beschitzen von daut. Un soo, himmlische Weisheit fa irdische Probleme. Waut es dien Problem? Best veleicht en eene Loag, un veleicht hast du eene mootloose Bootschoft, wan du opp dee Städ best, daut du hast aul soo väl garbage hinja die, daut daut aula hinjaraun schlapt. Oba weetst, du kaust Vejäwunk kjrieen bie Gott. Un Gott kaun die aunnämen. De Foljen woat hee nich wajchnämen. Oba hee woat die raden. Un du kaust en de Eewichkjeit sennen bie am. Un dit Läwen woat veleicht niemols wada soo sennen, aus et sull sennen, wan orrajchte Wajch jegonen. Fa too lang. Oba ekj wudd die toroden, komm trigj, wan du doa best. Oba wan du vondoag junk best un jie haben veleicht jrod befriet, ooda jie wellen junt befrieen, jie haben eene Entscheidunk. Un jie kjennen wälen, een weisa Wajch gonen un väl, väl garbage em Stich gonen. Amen. Soo, wie woaren weis lieren läwen. Wie woaren noch toop bäden. Voda, dankscheen fa dien Wuat. Dankscheen fa Weisheit, waut du ons jefst. Herr, du sajchst, daut wan daut aun Weisheit fält, sell wie die froagen. Un du woascht jieren jäwen. Un ekj bäd vondoag fa aule von ons. Veleicht sent hia soone, waut ella sent. Un dee haben veleicht aul een onweisen Wajch jegonen, oba see kjennen Buße doonen, trigjkomen un aunfangen, een rajchten Wajch to gonen. Ekj bäd fa dee, waut junk sent vondoag, Herr, un Entscheidungen moaken fa die, veleicht jrod befriet, ooda wellen sikj befrieen, ooda moaken Entscheidungen fa Läwen. Halp an weise Entscheidungen moaken. Entscheidungen, waut met dien Wuat stemmen, daut see väl Trubbel em Stich gonen. Ekj feel, daut de Heilje Jeist, dee haft jerät, haft to mie jerät, haft to die jerät. Un waut emma hee sajcht to die, ekj wudd bloos froagen, daut du woascht doa waut met doonen. Wan de Heilje Jeist to die jesajcht haft, daut du best opp een orrajchten Wajch, du deist de schauselje Dinja, daut du woascht waut met doonen un aunfangen weis to läwen. Un some von junt, jleew ekj, haft de Heilje Jeist krakjt jesajcht, met wäm jie sellen gonen räden, waut jie weeten, waut opp een schauseljen Wajch es un onweis läft. Soo waut emma daut es, waut de Heilje Jeist to die rät, ekj bäd daut bloos een Säajen opp daut, een Krauft opp daut, Moot opp daut, daut du woascht rutgonen un een Unjascheet moaken. Amen. Amen. Näakjste, kjikj no de Announcements, kjikj no some Dinja, waut doa oppkomen. Un daut es de näakjste Wäakj, doa sent some niee Dinja, some interessaunte Dinja, waut du noch nich aul jeseenen hast. Soo kjikj doa no, siet oppmoakjsom. Goodemorjen, Lebenswasser. Mien Nomen es Kenneth Giesbrecht un dit sent onse Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Näakjsten Sindach, Juni dän 20., plonen wie hia bie Lebenswasser Kjoakj Vodaschdach to zelebrieren. Soo, daut es een Dach, wua wie junt Vodasch ieren doonen. Wie woaren kjliene Jeschenkja haben fa aule Vodasch. Doa woat eene Jeläajenheit sennen fa een Voda een grootet Jeschenkj to jewennen. Soo, komt rut met june gaunze Famielje rut näakjsten Sindach, Juni dän 20., fa Vodaschdach. Juli dän 4. plonen wie niee Jlieda opptonämen hia bie Lebenswasser Kjoakj aun Sindach zemorjes. Un wie freien ons, met niee Jlied woaren, daut de ieeschte Vision-Klauss nämen deit. Nu ver Juli dän 4. woat doa nich noch eene Jeläajenheit sennen, oba wan du hast de Vision-Klauss aul enne Vegangenheit jenomen un du wurscht jleichen een Jlied to woaren hia bie Lebenswasser Kjoakj, dan kaust du no de Information-Desk gonen un die oppschriewen fa Jliedaschoft Oppnämunk nu Juli dän 4. Hia bie Lebenswasser saj wie, wie sent eene Kjoakj fa Famieljes. Daut jeit scheen, Gott auntobäden met de Menschen, dee wie leewen doonen. Un soo doaderch hab wie Juli dän 11. een Kjinjadach jeplont to fieren hia bie Lebenswasser Kjoakj. Un daut woat een sea gooda Sindach sennen, soo lot june Famielje en, lot june Frind en, toom rutkomen Juli dän 11. fa Kjinjadach. Wie woaren aunfangen de Gottesdeenst, Pastor Jacob woat eene goode Bootschoft haben. Wie woaren doa eene Kjinjasäajnunk haben. Soo, wan du Kjinja hast, waut 5 Joa un jinja sent, un du wurscht jleichen, daut wie woaren aus Kjoakj een Säajen opp an spräakjen, opp june gaunze Famielje, du kaust no de Information-Desk gonen, toom die doa oppschriewen, toom diene Kjinja oppschriewen fa Kjinjasäajnunk Juli dän 11. Na, no dän Gottesdeenst woa wie een Meddach utjeplont haben fa jieda een. Daut es gaunz omsonst, jie kjennen aula rutkomen toom Meddach. Wie woaren Schwienche a la Vuelta haben, daut woat sea scheen schmakjen. Soo bliew no dän Gottesdeenst rom, doa woat Äten sennen, gaunz omsonst. Un dan no Äten woaren doa Games sennen, Wota-Games, veschiedne Dinja, wua june Kjinja kjennen spälen, wua jie aus Elren kjennen spazieren, met Jemeenschoft driewen met veschiedne Menschen, un daut woat eene sea goode Tiet sennen. Soo, wie loden junt aula en to Juli dän 11. Brinjt june Famielje, brinjt june Frind met. Aule sent enjeloden fa Kjinjadach, Juli dän 11. Ekj well junt uk aula jlikj een Denkj halpen von de veschiedne Klaussen, waut wie dise Wäakj woaren rutstrolen äwa ons Lebenswasser YouTube Channel, uk opp ons Lebenswasser App. Bevor ekj daut doo, well ekj junt aula een grootet Dankscheen sajen fa Poat sennen von disem Projekt. Wan du hast Jelt jejäft to dän Fea Mea fa Jesus Projekt, wie sent een Poat von daut, waut wie brucken toom plautdietschet Material moaken, toom Klaussen opptäpen, toom Bieekja äwasaten, toom veschiedne Dinja oppschnacken un dee rutstrolen äwa de gaunze Welt, daut Menschen äare Läwes veendat kjennen woaren. Un doaderch, daut du hast jejäft, friewellich jejäft to dit Projekt, kjenn wie nu dise Klaussen rutstrolen to Tiende von Dusende Menschen gaunz rom de Welt un äare Läwes woaren veendat. Derch däm, daut jie sent tru jewast un daut jie jejäft haben. Soo, ekj well een grootet Dankscheen sajen to junt. Un soo de Klaussen, waut dise Wäakj woaren rutkomen, Mondach Klock 6 sowes haben wie eene niee Klauss von Weisheit fa Elren. Daut es eene goode Jeläajenheit fa Elren, lieren bäta june Kjinja opptotrakjen. Donnadach Klock 6 sowes hab wie een Fräd met dien Jelt Klauss, waut doa rutkjemt. Un wie brinjen aula Jelt en ons Läwen, un daut es eene Klauss, wua wie kjennen lieren Weisheit haben, wan daut kjemt bie daut Jelt, bie onse Schult. Un soo dise Klaussen, daut sent eene goode Jeläajenheit, met diene Frind derchjäajen, met diene Famielje derchjäajen, met dien Maun, met diene Fru, met diene Elren un met diene kjliene Grupp mau. Un soo daut es eene sea goode Jeläajenheit doafäa. Noch een Dinkj, waut dise Wäakj rutkjemt, wua wie aul soo wiet wajch too kjikjen doonen, es wie haben een Buak äwasat un oppjeschnackt opp Plautdietsch. Daut Buak heet Ehe opp een Steen. Un soo, dit es fa aule Ehelied, wan jie wellen lieren, june Ehe bäta un stoakja to moaken. Un soo, dit Program woat äwa dän Radio komen. Jieda Dach Klock 10 zemorjes un jieda Dach Klock 5 sowes. Soo, jie haben twee Jeläajenheiten jieda Dach to daut horchen. Daut es hia opp ons lokale plautdietsche Radiostation. Un jie kjennen daut doa finjen, un daut woat uk opp veschiedne Radiostations gaunz äwa Mexiko jespält woaren. Un veleicht sajchst du, du horchst goanich werkjlich de Radio. Noch een Wajch, woo du daut kaust horchen, es opp ons Lebenswasser App raufholen en dien Phone nenn. Un dan doa nenn gonen un doa kjenn jie daut Buak uk gaunz derchhorchen. Soo, wie kjikjen wieda wajch to daut Buak Ehe opp een Steen. Daut kjemt jieda Dach rut, Klock 10 zemorjes un Klock 5 sowes. Jieda Sindach 10:30 zemorjes en de ieeschte Klausstow hab wie eene Jebädsstow reed jemoakt fa die. Daut es eene goode Jeläajenheit om rutkomen, fa diene Famielje, fa diene Frind bäden, fa de Kjoakj, fa de Omjäwunk, fa Menschen bäden. Un soo, doa woaren Jebädspunkten aunjedocht woaren. Du kaust dan nenkomen, wan du west, dan rutkomen, wan du west. Veleicht west du eene Tiet haben, wua du een bät auleen best, om opp Stelles bäden, om enstonen en Jebäd. Un soo, daut es eene goode Jeläajenheit fa die. Soo, veleicht blifst du een bät lenja no dän ieeschten Gottesdeenst, ooda veleicht kjemst du een bät tiedja fa dän tweeden Gottesdeenst. Un du moakst de Jebädsstow Poat von dän Gottesdeenst aun Sindach zemorjes. Soo, seenen wie ons doa 10:30 zemorjes en de ieeschte Klausstow. Un dan toom latsten wada Lebenswasser komen, daut es aun dise Sied Kjoakj. Du kaust hia verbiekomen, wan die aun Äten fälen deit, un de Diakonen woaren die een poa Äten toopstalen, gaunz omsonst. Ooda du kaust no de Lebenswasser komen, om die to unjastetten met Jelt ooda Äten doahan brinjen. Daut es aules von mie vondoag. Hat eene jesäajende Wäakj. Wudd jie aula oppstonen? Ekj well bloos junt enloden, daut jie kjennen no väaren komen. Onse Jebädsleida, dee woaren hia sennen, see woaren fa junt bäden. Wie haben nu veschiedne Dinja jehieet en de Bootschoft un bekaunt moaken un aul daut. Oba dit es june Tiet nu. Waut emma doa es opp jun Hoat, wan doa irjent waut Schwoaret es, ooda jie wudden jleichen fa june Famielje Jebäd to haben, ooda jie wudden jleichen entosalwen sennen, daut see kjennen junt salwen, wan doa Jesuntheit fält, bloos bäden fa Jesuntheit, waut emma daut es, siet nich bleed, komt no väaren, un see woaren daut hia doonen fa junt. Opp dän Wajch rut kjenn jie jäwen, aun de Sied doa sent de Doosen, wan jie junt reed jemoakt haben jäwen, un dankscheen fa Poat sennen, fa jäwen, un bloos daut aula emma aunhoolen. Ekj bäd een Säajen opp junt, un ekj wensch junt eene goode Wäakj, un bat wada seenen. Schekjt aun däm Kjriez, ekj kaun daut nich vestonen, daut hee aum Kjriez gaunz wellich wia to lieden. miene Sind betolt. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Wan Jesus kjemt met daut Trompeeten schaulen, nemt mie no Hus, woo froo mien Hoat woat sennen. Ekj bäj mie doa en Deemoot ver mien Rada un roop dan ut: Mien Gott, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat,